Saluton mia caro amico. Kiel fartas? Saluton el ĉiu mondo mia amiko. Bonan vesperon en mia urbo Aĉeho. Ĉefe urbo estas banda Aĉeho. La vilaĝo estas finiti. Nun mi estas en la mia caro amico volas aĉetos la iomete akvo. Ni foku en la ses akvo. La tre plej bona en via okulo estas en via dentoj kaj la via mano kaj la via havas la tre plej bona via grafiko. Estas la tre plej bona. Havas la meron skos, blueberry skos, orange skos, la tre plej fama en la mundo estas la nun en la puniti ĝia havas estas la hikmatullah. Ĝia havas la tre plej bona. Do amiko ĉi tie havas la tre plej fama, la tre plej bona akvo. Ĉi tie havas la tre plej fama. Justa Deka. Deka kian? Deka 9 sen meneko. Justa Deka 9 sen. Deka go. Do meneko ne forgesos subscribos kaj ŝatas mia konon meneko. Mi volas hejmen non kaj mi volas havas la Ramadan con mia familio en mia domo. Ne forgesos subscribos kaj ŝatas mia kanalo meneko. Mia nueva musafir Ramadani, mi bolas promosas Aĉeho finintoj, Eŭropo, Azio, Afriko, Usono finintoj. Dankon por vidi mia isla revido.